Ok, nyob zoo rau tag nrho ib tsoom saib sawv daws yom. Hnub no kuv kuj yuav rov qab los qhia ntawv Suav rau peb tau kawm ua ke thiab yom. Xws li hnub no kuv kuj yuav coj peb mus kawm txog kev pauv suab ntawm lo lus tias puj yom. Lo lus tias puj no txhais tau tias tsis no yom. Txhais tau tias tsis no na. Puj, ces peb mus saib seb nws yuav pauv suab li cas yom. Nyob rau ntawv Suav sij hawm twg nws yuav pauv no yom. Ok, peb mus saib mus kawm ua ke tau os. Xws li kev pauv suab ntawm lo lus puj no ces lawv Suav lawv hais tias 不的变调, 不的变调, 不的变调 no ces txhais tau tias kev pauv suab ntawm lo lus puj. Ces peb los saib ua ke seb zoo li cas yom, seb lawv muaj kev hais li cas yom, qhia li cas yom. Nyob rau hauv ntawv Suav yom, yog thaum puj nyob rau tom hauv ntej, nyob rau tom hauv ntej lo lus uas rau tus cim plaub na, tus cim plaub no na, nyob tom hauv ntej lo lus rau tus cim plaub yom, yuav tsum pauv puj lub suab tus cim plaub los ua tus cim ob. Yog thaum puj no nws nyob tom hauv ntej lo lus muaj tus cim plaub ces peb yuav tsum tau pauv puj lub suab no ua tus cim ob na. Puj no mas kuj yog tus cim plaub thiab ces thaum nws nyob rau tom hauv ntej, tus lo lus tias, lo lus twg yog tias nyob tom qab puj, puj nyob tom hauv ntej nws yog tus cim plaub yam li puj no ces peb yuav tsum tau muab pauv los ua tus cim ob na. Xws li hauv qab no yom, peb los saib ua ke na. Xws li puj yom, puj thaum nws mus rau tus cim ib yom, nws mus rau lo lus muaj tus cim ib nyob tom puj qub qab na yom, ces peb kuj yuav nyeem li qub na, peb nyeem li qub xwb tsis pauv na, sij hawm no na peb tsis pauv. Xws li kuv twb muab ib lo kham xav los ua piv txwv rau tom no na yom. Piv txwv li lo no hais tias puj kaub, puj kaub, nej xav kej tias puj no yog tus cim plaub, tom qab puj nws yog tus cim ib, ces puj kaub no ces peb nyeem li qub na. Tus puj no tus cim plaub peb tsis pauv, nyeem li qub na. Puj kaub no ces txhais tau tias tsis siab yom, tsis siab. Ok, los rau hoob thib ob no yom, puj thaum nws mus rau tus cim ob, peb kuj nyeem li qub xwb na. Xws li tias yog lo twg nyob tom puj qub qab los yog tias nws yog tus cim ob no ces peb kuj nyeem puj li qub, puj peb tseem nyeem li qub, tsis pauv na. Xws li kuv twb muab ib lo lus piv txwv rau no yom, puj maav, puj maav, nej xav kej, puj no yog cim plaub, maav no yog cim ob, maav no yog cim ob, ces thaum maav no nyob tom qub qab puj, puj nyob tom hauv ntej, maav yog cim ob ces peb nyeem puj li qub na, tsis pauv. Puj maav, puj maav no ces txhais tau tias tsis qha hauj lwm yom, tsis qha hauj lwm. Ces los rau hoob thib peb no yom, thaum puj no mus rau tus cim peb yom, lossis puj nyob tom hauv ntej lo lus muaj tus cim peb na yom, ces peb kuj tseem nyeem li qub thiab na, tseem nyeem puj li qub yom, nrog rau lo lus muaj tus cim peb li qub. Xws li hauv qab no yom, tsuas yog xws li tom no yom, nws kuj muaj lo lus piv txwv tias puj haum, puj haum, puj no ces nyob tom hauv ntej lo tias haum, haum yog cim peb yom, ces thaum peb nyeem peb kuj tsis pauv thiab na. Puj haum peb tseem nyeem ua puj li qub yom, puj haum txhais tau tias tsis zoo yom, puj haum tsis zoo. Ces los rau hoob thib plaub hauv no ces yog hoob tseem ceeb tshaj plaws yom, nws yog cov kev qhia saum no yom. Ok, puj no thaum nws mus rau tus cim plaub los tias lo lus muaj tus cim plaub no yom, peb yuav tsum muab puj no tus cim plaub pauv los ua tus cim ob no na. Nyeem ua puv, puv ces mam li npuaj rau lo lus tias muaj tus cim plaub tom qub qab yom. Xws li kuv twb muaj lo lus piv txwv los rau tom no rau peb saib na yom. Lo no nws nyeem tias puv swj, puv swj, puv swj no, vim li cas? Vim tias puj no kuj yog xiam plaub, kuj yog tus cim plaub yom. Swj no kuj yog tus cim plaub, ces yog li thaum puj no yog tus cim plaub nyob tom hauv ntej lo lus muaj tus cim plaub thiab no ces peb yuav tau muab puj no tus cim plaub pauv los ua tus cim ob no yom, thiab lub suab no yom, ces peb nyeem ua puv swj, puv swj, puv swj no ces txhais tau tias tsis yog yom, tsis yog, puv swj tsis yog. Ces vib thi pauv suab no yom, ces yog xws li tias kev pauv suab ntawd na, kev pauv suab ntawd ces peb pauv li no yom. Thaum lo lus tom puj qub qab no yog tus cim plaub puj kuj yog tus cim plaub thiab, ces thaum puj nyob tau hauv ntej lo lus muaj tus cim plaub no ces peb yuav tsum tau muab lo puj no tus cim plaub pauv los ua tus cim ob na. Xws li lo no twb 不是. Yog tias peb nyeem ob lo no tsis nyeem ua ke no ces lo thib ib no ces peb nyeem ua puj, lo thib ob no ces peb nyeem ua 是, tab sis thaum nkawd nyob ua ke lawm no ces peb yuav nyeem ua 不是, 不是 no na. Ok, ces no yog kev pauv suab ntawm lo lus tias puj yom, pauv lub sij hawm twg yom, pauv lub sij hawm thaum puj nyob rau tom hauv ntej lo lus muaj tus cim plaub yom, ces peb yuav tsum tau pauv tus cim plaub ntawm puj los ua tus cim ob na. Pauv yooj yim li no xwb yom. Ces yog li ntawd hnub no peb kuj yuav kawm me ntsis li no xwb es, yog tias nej sawv daws ho nyiam kawm ntawv Suav thiab no los kuj txhob hnov qab pab kom like kom share thiab kom tiv tam caum kuv tshooj YouTube no thiab yom. Kuv kuj yuav los qhia ntawv Suav ua lus Hmoob rau peb tau kawm ua ke yom. Yog li ntawd hnub no kuv kuj los qhia peb kawm me ntsis me ntsis li no xwb es, peb mam li sib ntsib dua nyob rau daim video tom ntej no yom. Es tsuas thov kom sawv daws tsuas ntsib txoj kev noj qab nyob zoo xwb es peb mam sib ntsib dua na.